Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ko ʻetau aʻusia ʻa e Sāpate fakaʻosi ʻo e māhina hono valu, ʻAokosi ʻaho 30, 2020. Ko au Faifekau Kalesita ʻUluʻave Tuʻifua pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu, siʻi kāinga lotu kotoa pē ʻo Nouti, pea mo kimoutolu ʻoku ʻafea mai ʻa e Saione ʻo e Siasi Metotisi Fakatahataha ʻo Nouti ʻi Granada Hills. Pea mo e loto fakafetaʻi, mo e fakamālō ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai maʻa ʻetau moʻui, fai mai ʻetau fononga he fuʻu pulonga ʻoku tō ʻi māmani, ka ʻoku tau kei maʻu pē ʻa e tāpuaki ʻo e moʻui, pea ʻoku tau kei malu pē he ʻaofinima māfimafi ʻo e ʻOtua. Ko ia ʻoku ou talitali lelei kimoutolu ʻi he pongipongi ko eni, pea mo e loto fakafetaʻi, ke tau kau fakataha ʻi he lotu pea mo e malanga ʻi he fakaʻosi ʻo e Sāpate, fakaʻosi ʻo e māhina ko eni. Ko ia ʻe fakahoko pē ʻetau malanga ʻi he founga ʻoku faʻa fakahoko atu ai ʻi he Facebook, pea hili ʻa e malanga ʻe fai ʻetau lotu fakatauhi sipi, koeʻuhi ko e Sāpate fakaʻosi eni ʻo e māhina. Pea ʻe fakahoko ai pē, pea mo ʻetau ngaahi fakanongonongo, pea tau toki hiva tuku. ʻIo, ke tau kau ʻi he Saame ʻo e ʻaho ni, fakafetaʻi kia Sihova, kailavaki hono huafa, fakamālōʻia, he ko ia naʻa ne ʻomi kitautolu ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Pea ke tau kau ʻi he lotu pea mo e hū ʻo fai ʻi he laumālie pea mo e moʻoni. ʻĒmeni. Pea toki lea ʻa Sīsū ki heʻene kau ako ʻo pehē, Ka ai ha taha ʻoku ne fie muimui mai kiate au, ke ne mātuʻaki hangē ha mateaki, pea ke ne fua hono kolosi, pea ke ne hoko ko hoku lahi. Ke tau lotu. ʻEiki, neongo ko e hā, pule ʻaʻau ʻoku fuʻu eʻa. Te u ʻahiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu mo e malanga ʻi he Sāpate fakaʻosi ʻo e māhina hono valu ni, ko e 365 ʻo e himi. 365. ʻE ke u ʻelelo afe mai, ke u hiva ʻaki muʻa ʻa e ʻaloʻofa kuo fai maʻaku he ʻOtua. ʻEiki lelei, tokoni mai ke u ala fakahā mo fakaongo ki māmani ʻa siʻo fuʻu huafa. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau punou pea mo e loto fakafetaʻi moʻoni ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona kuo fai ki heʻemau moʻui, pea mau lavengamālie ai ʻa e fakaʻosinga ʻo e valuʻi māhina ʻo e taʻu ko eni. Mau fakafetaʻi he ʻoku fakahaaʻi ai ko koe ʻa e pule aoniu ʻo e ʻunivēsi ko eni, ko e mafi ʻofa ia ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻikai ala fakatataua. He ʻoku ke tuʻu tokotaha pea ʻoku ʻikai ha fakavaʻevaʻe. He ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku kaukaua ʻa hono lahi, pea ʻoku tuʻu māhanga ʻa hono poto pea mo hono māfimafi. ʻOku lau ʻitāniti he ʻoku ʻi he kamataʻanga ʻo ne ʻilo kimautolu mei he loloto ʻo ʻemau angahala. ʻOku lau taimi he ʻoku falō atu ʻi he kolosi ʻo ne ʻilo kimautolu mei he poʻuli lōlō ʻo ʻemau nofo ʻi he māmani ko eni. Pea ʻoku mau lau kaveinga he ʻoku ope atu ʻi he kolosi ke fokotuʻu homau ʻōlita ki he moʻui taʻengata, ʻio, he toki ʻofa ne fungani taʻelava ke malau, ko hia pē ko kimautolu. Pea ʻoku mau ofoofo ai ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni, ʻo mau lau ko e lelei ʻa e meʻa hono kotoa pē ʻi he ʻofa pē ʻa e ʻAfiona. Neongo ko kimautolu ko e kau angahala, taʻetaau pea mo taʻefeʻunga ke fakataufolofola ki he ʻAfiona ko e māʻoniʻoni. Kae tuku ke mau hūfanga pē ʻi he pekia mo e toetuʻu ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, naʻa ne hifo ki māmani, pea ne toʻo ʻa e kolosi, ʻa e mamafa ʻo e hia ʻa māmani kotoa pē, ʻo ke pekia mo ia, ke tanu ai ʻemau fai angahala kotoa pē, pea ke finangalo ke toetuʻu, ko ia ke fakamahino ʻoku ʻikai kei mate pē ʻa mate. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e talaʻofa pea mo e monūʻia ki he faʻahinga ʻo e tangata, kia kinautolu te nau vete, pea kole fakamolemole, pea tafoki mei heʻenau ngaahi angahala ʻo tui ki he ʻAfiona. Pea ko ʻemau lotu ia ʻoku fai ʻi he ʻaho ko eni, ko e fakatomala moʻoni ʻemau moʻui, ka mau tafoki ʻo tui kia Sīsū Kalaisi. Pea mau poletaki ke mau toʻo homau kolosi ʻo fua, pea mau muimui kiate ia ʻo hoko ko ho lahi. Fakafetaʻi ko e ʻaho ko eni ʻOtua, ʻoku mau feongoʻaki he ngaluope, lelei pē ʻa e fānau, pea mo e fanga mokopuna houʻeiki. Fakafetaʻi ʻoku lelei pē ʻa Vakalahi kae ʻumaʻā Putuʻihuo, ʻa e tangataʻeiki sētuata, pea mo e ongo sētuata mālōlō. Fakafetaʻi ʻoku lelei pē ʻa e ongo kaungāngāue, talavou pea mo e finemui, ʻo aʻusia ʻemau fānau. Mo kimautolu kotoa pē kāinga Tonga, ʻoku mau kau fakataha ʻi he ngaluope, ʻi he malanga ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku mau ōmi pea mo e loto fakafetaʻi he fiefia ke fakamālōʻia ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona kuo fai ki homau ngaahi fāmili. Mau ʻilo fakapapau ko ʻemau malu pē ʻi he ʻaofinima māfimafi ʻo e ʻAfiona. Mole ke mamaʻo haʻamau ngāue ʻe hoa mo taau, ka ko e lahi ʻa hoʻo kelesi pea mo hoʻo meesi, pea ko ia ʻoku mau tulolo hū kiate koe, pea mo e loto fakafetaʻi ʻo e efiafi ko eni. ʻE ʻOtua, ʻoku mau hanga atu ko ia ko e fatongia malanga ʻo e ʻaho ko eni, ke hifo ho Laumālie ʻo tataki kimautolu, ke mau fanongoa ho folofola pea mo e uki ʻo e Saame, ke mau ngāueʻangaʻaki ʻemau hiva fakafetaʻi, kailavasi ho huafa, he ko ʻemau aʻu ki he ngaahi lelei mo e tāpuaki ʻo e ʻaho ko eni, ko koe tokotaha pē ia. Ko koe naʻa ke ʻomi kimautolu mei he ʻaneafi, ko koe naʻa ke taki kimautolu ʻi he lolotonga ni, pea ko ʻemau fakatuʻamelie ʻoku ʻiate koe ʻAtonai Sihova. Mau kole fakatāpuekina ngaahi fāmili ʻo e siasi, mo siʻi kāinga Tonga kotoa pē, ʻoku mau kau fakataha ʻi he houa malanga ko eni. Fai tāpuekina e kau faingataʻaʻia fakasino, pehē kiate kinautolu ʻoku mafasia, pea pehē kiate kinautolu ʻoku manavahē pea ilifia, ʻa kinautolu fakafatongiaʻaki ke tokangaekina e melino, pea mo e moʻui lelei, pea mo e tauhi kiate kinautolu faingataʻaʻia. Ko koe pē ʻAtonai Sihova, te ke fakaivia, pea fakamālohiʻi, pea ala mai ho nima māfimafi, ʻo faitoʻo ʻaki ʻa e ngaahi loto ʻoku kafo. Kae tuku ʻe ʻOtua, ke lava ke mau hoko ko e kau muimui ʻo Kalaisi, pea mau nofo melino mo feʻofoʻofani, pea poletaki ʻemau moʻui, ko e kau muimui kiate koe ʻoua naʻa toe fehuʻia. ʻEiki, hangai fofonga mai ki hoʻo kaunanga mo e ʻamanaki ke tūtuuʻi ʻa e kosipeli ʻo e ʻaho ko eni. Foaki pē ha ivi mo ha kelesi, fakahoko ʻaki hoʻo folofola ki hoʻo kakai, ke tatau pē ʻa e tūtuuʻi pea mo e tānaki. ʻO feʻia ho fofonga ʻo tali kimautolu mo e feilaulau ʻo e ʻaho ko eni, ka mau ʻahiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. ʻOku mau kole kotoa e ngaahi tāpuaki ni, ʻi he huafa pē taha ʻo Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki, pea mo Fakafetaʻi kia Sihova, kailavaki hono huafa. Fakaʻilo ʻene ngaahi ngāue ki he ngaahi faʻahinga. Hiva ki heʻene ʻAfio, tā haʻape ki heʻene ʻAfio, fakalaulauloto ki heʻene ngaahi ngāue fakaofo. Pōlepole ʻi hono huafa tāpuhā, ke fiefia ʻa e loto ʻo haʻa kumi kia Sihova. Huhū kia Sihova mo hono fuʻu ngū, kumi ki hono fōtunga ʻo ʻoua ʻe tuku. Manatu ki he ngaahi meʻa fakaofo kuo ne fai, ʻa ʻene ngaahi fakaʻilonga mo e ngaahi fakamaau kuo ne puʻaki. ʻE kimoutolu, ko e hako ʻo ʻEpalahame, ko ʻene tamaioʻeiki, ʻa e fānau ʻa Sēkope naʻa ne fili. ʻĒmeni. Ko e ʻipiseli ʻo e ʻaho ni, ʻoku hā ia he ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, 12 ʻo e vahe, veesi 9 ki he 21. ʻOku ou tui te u lau atu pē ha ngaahi veesi mei ai. Loma vahe 12, veesi 9 ki he 21. Ke taʻeloi hoʻomou ʻofa, fehiʻa ki he kovi, pīkitai ki he lelei, ʻi hoʻomou ʻofa ki he kāingalotu, fai ʻo hangē ko ha kāinga moʻoni, ʻi he fakaʻapaʻapa, mou taimuʻa kimoutolu ʻi he mamahiʻi ʻo e ngāue. ʻOua te mou fakapikopiko ʻi hoʻomou laumālie, mou loto māfana ʻi he fai ki he ʻEiki, mou tauhi fakatamaioʻeiki ki ai ʻi he fai ʻo hoʻomou ʻamanaki, mou fiefia ʻi he fai hoʻomou fakamamahi, mou kātaki pē ʻi he hūfia, mou fakautu mauku hono fai ʻi he faʻa masiva, ʻa e kau lotu, mou kau ai, nofo ki he fakaafe ʻaʻau nofo. Tāpuakiʻi ʻakinautolu ʻoku fakatangaʻi kimoutolu, ʻio, mou tāpuakiʻi pē ʻo ʻoua ʻe tutukiʻi. Fiefia mo kinautolu ʻoku fiefia, tangi mo kinautolu ʻoku tangi. Ke fakatangata tatau hoʻomou fetokangaʻaki, ʻoua naʻa hū hoʻomou tokanga ki he ngaahi meʻa māʻolunga, kae tuku kimoutolu ke ʻauhia mo maʻulalo. ʻOua te mou hoko ko e kau poto fakaekimoutolu. Neongo pe ko hai, ʻoua te mou totongi ʻene kovi ʻaki ʻa e kovi. Mou tomuʻa fakakaukauʻi hoʻomou ngaahi meʻa ke hā lelei ki he kakai fuli pē. Mou nofo melino mo e kakai kotoa pē ʻo kapau ʻe ala lava. Kehe pē ke ʻataʻatā meiate kimoutolu siʻoku ʻofaʻanga. ʻOua te mou sauni hoʻomou ngaahi meʻa, kae tuku ia ki he houhau, he kuo tohi, ʻoku ʻaʻaku ʻa e sauni, ko au te u ʻatu hono tuha, ko e folofola ʻa e ʻEiki. Ka ko koe, kapau ʻoku fiekaia ho fili, ke ke fafanga ia. Kapau ʻoku ne fieinua, ʻange hano inu. He ko hoʻo fai pehē te ke fokotuʻu ai ʻa e ngaahi malalaʻi afi ki hono ʻulu. ʻE, ʻoua tuku ke ikuna koe ʻe he kovi, ka ke ikuna ʻa e kovi ʻaki ʻa e lelei. ʻĒmeni. Pea ko e kosipeli ʻo e ʻaho ni, tau hoko atu pē ʻi he ʻuluaki kosipeli, Mātiu vahe 16, veesi 21 ki he 28. Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, naʻe hiki ʻe Mātiu, 16 ʻo e vahe, veesi 21 ki he 28. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Naʻe kamata mei he taimi ko ia ʻa e fakahā ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, ʻa e pau ke ne ʻalu atu ki Selusalema. Pea ke lahi hono fakamamahiʻi ʻe he kau mātuʻa, mo e houʻeiki taulaʻeiki, mo e kau sikalaipe, pea ke tāmateʻi, pea ke fokotuʻu hake ʻi hono ʻaho tolu. Pea ʻave ia ʻe Pita ʻo ne hanga ʻo valoki ki ai ʻo pehē, Mole ke mamaʻo ʻEiki, ʻe ʻikai ʻaupito hoko ha meʻa pehē kiate koe. Ka ka ta fuli ia ʻo lea kia Pita, Tuʻu ki mui Sētane, ko hoku tūkiaʻanga koe, he ʻoku ʻikai ko e ngaahi meʻa fakaeʻotua ʻoku sio ki ai ho loto, ka ko e ngaahi meʻa fakaetangata. Pea toki lea ʻa Sīsū ki heʻene kau ako ʻo pehē, Ka ai ha taha ʻoku ne fie muimui mai, ke ne mātuʻaki hangē ha mateaki, pea ke ne fua hono kolosi, pea ke ne hoko ko hoku lahi. He ko ia te ne fai ke fakahaofi ʻene moʻui, ko ʻene tuku ia ke mole. Pea ko ia te ne tuku ʻene moʻui ke mole koeʻuhi ko au, ko ʻene kalofaki ia. He ka ne faifai pea maʻu ʻe ha tangata ʻa māmani kātoa ʻi heʻene ngāue, kae mole ʻa ʻene moʻui, ko e hā tū ha meʻa kuo ne lava? Pea ko e hā ha meʻa ʻe ʻatu ʻe he tangata ke fakatau ʻaki mai ʻene moʻui? He ʻoku nānāfaki hāʻele mai ʻa e Fanautama ʻa Tangata, kuo ne ʻai ʻa e nāunau ʻo ʻene ʻEiki, pea haʻofia ia ʻe heʻene kau ʻāngelo, pea te ne toki ʻange ki he tangata takitaha ʻo fakatatau ki heʻene ngaahi ngāue. Ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻo kinautolu ʻoku tutuʻu heni, ʻa ia ʻe ʻikai te nau momoʻi lave ki he mate, kae ʻoua ke nau mamata ki he Fanautama ʻa Tangata, ʻoku ne hāʻele fakapuleʻanga mai. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua Māfimafi ʻa e folofola kuo lau maʻa kitautolu ʻi he Sāpate ni. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻafio ʻi he potu kotoa pē ʻoku ke meʻa mai mei ai ki heʻetau malanga ʻi he Sāpate ni. Tapu kia ʻEiki ʻEtani Tukuʻaho kae ʻumaʻā fānau ʻa houʻeiki. Tapu kia Vakalahi kae ʻumaʻā Putuʻihua mo Fale Matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki setuata Viliami Toʻia kae ʻumaʻā hono fāmili. Tapu ki he ongo setuata mālōlō Ikuvalu Tahafe kae ʻumaʻā Tuʻipulotu Tuʻuholoaki pea mo hona ongo fāmili. Tapu ki he faʻahifale ʻa tangata pehē ki he ngaahi faʻē fita kotoa pē. Talavou pea mo e finemui, aʻusia ʻetau fānau. Tapu ki he kāinga Tonga ʻoku mou afea mai ʻa e Siasi Metotisi Fakatahataha ʻo Nouti, tau kau fakataha ʻi he malanga fakaʻosi ʻo e māhina hono valu. Fakafetaʻi hoku laumālie ki he ʻOtua Māfimafi, ko e tāpuaki moʻui, tau kau fakataha ai ʻi he malanga ʻo e Sāpate fakaʻosi ʻo e valu ʻi māhina ʻo e taʻu ko eni. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pea mo e fakamālō ʻi he ngaahi fatongia kuo tau fakaikuna, pehē ki he felotu hūfiaʻaki, pea mo e ngāue kuo mou fai, pea tau aʻu mai eni ki he fakaʻosinga ʻo e māhina ko eni. Kae tuku pē muʻa ke puke ʻa e faingamālie ʻo e moʻui ke fai ai ha malanga ʻi he kosipeli mo e ʻipiseli, pea pehē ki he Saame kuo lau atu ke fai ai e fakakoloa ʻo e ʻaho ko eni. Ko e lēsoni ʻo e Fuakava Motuʻa, ʻEkisoto vahe 3, naʻe fakahoko ai ʻa ʻetau poupou fakalaumālie ʻi he efiafi Falaite. Pea ʻoku ou talitali kimoutolu pea mo e loto fakafetaʻi ʻi he hoʻatā Sāpate ko eni. Ko e lēsoni ʻe tolu naʻe lau, ʻoku tuku ʻa e fakamamafa ʻo e malanga ʻo e ʻaho ko eni, mei he fekau pea mo e uki mo e pole ʻa Sīsū naʻe fai ki heʻene kau ako. Mātiu vahe 16, veesi 24 ʻoku pehē, Ka ka lea ʻa Sīsū ki heʻene kau ako ʻo pehē, Ka ai ha taha ʻoku fie muimui mai, ke ne mātuʻaki hangē ha mateaki, ke ne fua hono kolosi, pea ke hoko ko hoku lahi. Kaveinga, ʻai ke pau hoʻo muimui, ʻai ke pau hoʻo muimui, pe ko e fehuʻi, ko e Kalisitiane moʻoni koe? Ko e Kalisitiane moʻoni, ko eni pē ʻa e moʻui pea mo e uho ʻo e tokotaha ko ia. Ko e muimui kia Kalaisi, pea ʻoku hoko ia ko e mateaki, pea ʻoku ne fua ʻa e kolosi, pea hoko ko e lahi ʻo Kalaisi. ʻAi ke pau hoʻo muimui. ʻI he vahe 16, tau hoko atu pē mei he lēsoni ʻo e Sāpate kuo ʻosi, hili ia ʻenau aʻu atu ʻa Sīsū mo e kau ako ki Sesalia Filipai, fehuʻi ʻe Sīsū ki heʻene kau ako ke fakapapauʻi, ko e hā koā ʻa e lau ʻa e kakai fekauʻaki pea mo au? Ko e tali ʻa e kau ako, mau fanongo atu ʻoku nau pehē ko Sione Papitaiso koe. Nau pehē ko ʻIlaisiā, pe ko e taha ʻo e kau palōfita. Pea pehē ange ʻe Sīsū, ka ko hai au ʻi he lau ʻa kimoutolu? Ko e fehuʻi ke fakapapauʻi pe ʻoku pau hoʻo muimui kiate au, ʻoku ke ʻiloʻi au, ko e Kalisitiane koe pe ʻikai. Tali mālie naʻe fai ʻe Pita, ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea hanga ai ʻe Sīsū ʻo tō ʻa e koloa pea mo e tāpuaki kia Pita. Pita, ʻi he funga maka ni ʻe langa ai hoku siasi. Fakapapauʻi ʻe Sīsū, moʻoni ʻa e tali, kuo nau ʻiloʻi ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e Mīsaia naʻe hifo ki māmani. Pea tala ai kiate kinautolu, ko kimoutolu te mou hoko atu ʻa e siasi, ʻa ia ko e hā e siasi? Ko e kakai Kalisitiane ʻoku nau tui kia Sīsū Kalaisi ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ka ʻi he kamataʻanga ʻo e talanoa ʻo e ʻaho ni, ʻoku kehe ʻa e fōtunga ia ʻa Pita ʻi he tali naʻe toe fai ki he fehuʻi ʻa Sīsū pea mo e talanoa naʻe fai ʻe Sīsū. ʻOku kamata pē ʻi he talanoa ʻo e ʻaho ni, ʻoku hanga ai ʻe Sīsū ʻo tala kiate kinautolu, ko ʻetau ʻalu ko eni, ko ʻetau ʻalu ki Selusalema. Pea kuo pau ke fakamamahiʻi au kātaki, ʻe he kau mātuʻa pea mo e kau houʻeiki, kau sikalaipe. Te nau fakamamahiʻi au pea te nau tāmateʻi au. Kae hili ʻa e ʻaho tolu te u toe tuʻu. Pea tafoki ai ʻa Pita ʻo sei kia Sīsū, mole ke mamaʻo ʻEiki, ke hoko ʻa e meʻa ko eni. He ʻikai ke hoko ia kiate koe. Pea tafoki ai ʻa Sīsū ʻo lea kia Pita, tuʻu ki mui Sētane. He ko e meʻa ʻoku ke leaʻaki ko e meʻa fakaetangata. ʻOku ke taliʻaki ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua pea mo ʻeku taumuʻa pea mo e ʻuhinga ʻeku hifo ki māmani, ke ke feinga ke taʻofi ia ʻi ho ivi fakaetangata pea mo fakakaukau fakaetangata. Mole ke mamaʻo ke hoko ia. Pea ʻi he veesi 24, pea lea ai ʻa Sīsū ki heʻene kau ako, ʻilonga ʻa ia ʻoku fie muimui mai kiate au, ke ne mātuʻaki hangē ha mateaki. Mātuʻaki hangē ha mateaki. Ua, kuo pau ke ke fua hoʻo kolosi. Pea ko e tolu, kuo pau ke hoko ko hoku lahi. He ko ia ʻoku ne feinga ke kalofi ʻene moʻui, ko ʻene tuku ia ke mole. Ka ko ia ʻoku ne tuku ʻene moʻui ke mole koeʻuhi ko au, ko ʻene kalofaki ia ʻene moʻui. Ko e lēsoni mahuʻinga ʻaupito ʻo e ʻaho ko eni. He ʻoku akonaki mai kiate koe pea mo au, ko e kau Kalisitiane, ko e kau muimui ʻo Kalaisi. Pe ko e hā e lahi ʻo ʻete tali ʻa Sīsū Kalaisi, pea te muimui kia Sīsū, pea te hoko ko e tokotaha ʻoku lau ko e Kalisitiane. Ko e fekau eni, ko e fakamoʻoniʻi eni, pe ko e muimui moʻoni koe ʻo Kalaisi. ʻUluaki, ke ke hoko ʻo hangē ko e mateaki. Ko e tefitoʻi lea ʻo e mateaki, ko e pau ke ke fakaʻikaiʻi ʻe koe ʻa kita. Hoto kita. Mate hoto kita, kae moʻui ʻa e finangalo ʻa e ʻOtua ʻi heʻete moʻui. Kuo pau ke te tāmateʻi, hangē ko e lau ʻa Sīsū, ko ʻetau ʻalu ki Selusalema, pea kuo pau ke fakamamahiʻi au, pea tāmateʻi au ʻe he kau mātuʻa mo e kau sikalaipe. Ko e meʻa ia ʻe hoko, ko e tāmateʻi. Ko e tāmateʻi ʻa e ngaahi ʻulungaanga kotoa pē ʻoku fehangahangai pea mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Kae fai tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui. Ko e fai tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, kae tuku hoto mafai mo ʻete meʻa ʻoku fai, kae fakaeʻa ai ʻa e langilangi ʻo e ʻOtua. Ko e lea mateaki, ko e lea ʻoku fakatefito ki he fakakaukau ʻo e liʻaki hoto kita. Pea ʻoku tuʻu lotoloto ʻi he fakakaukau ʻo e liʻaki hoto kita, ʻa e moʻoni ʻa e hoko ko e fakafoʻou ʻete moʻui. Ko ʻete fai ha meʻa ʻoku ʻikai ke te loto ki ai fakatangata, ka ʻoku fakafoʻou pea liliu ai ʻa e moʻui ʻa e tokotaha ko ia, ʻo kehe ia mei he moʻui ʻoku ke ʻi ai. Lea ʻa Sīsū kia Pita, he tali ʻe Pita, Sīsū, he ʻikai hoko ia ke ʻalu ki Selusalema, pea ala mai ʻa e kau mātuʻa mo e kau sikalaipe mo e kau taulaʻeiki, ke ne fakamamahiʻi koe, mole ke mamaʻo. He ʻoku foʻou ia kia Pita. He ko e Mīsaia. ʻOku ʻi ai e faʻahinga langilangi, ʻoku ʻi ai e faʻahinga ivi, pea mo e mafai. Ka ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo tala ki ai, ʻikai Pita. Ko e muimui ia kiate au, kuo pau ke mateaki, kuo pau ke kehe pea liliu ʻa e moʻui. Ko e tuʻu hoko mai ʻa e Kōviti-19 siasi. ʻOku liliu ai ʻetau moʻui. ʻOku lahi ʻa e ngaahi meʻa ia kuo liliu, pea huʻihuʻi atu, fakafetaʻi. Naʻa ko e ako ia kiate kitautolu. Ka ʻe lava ʻa e liliu ko ia, pea mo e fakafoʻou, pea ʻo e moʻui, ʻi heʻete mateaki ʻo tuku hoto loto, ʻo ʻikai te te toe sio ai pē ʻi he sio fakaetangata, hangē ko e tali ʻe Sīsū kia Pita, Pita, ko e sio fakaetangata ena ʻoku ke lau. Ko hoʻo fakakaukau fakaemāmani ia. Ke ke taʻofi fēfē ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. He ko e taumuʻa ia pea mo e ʻuhinga ʻeku hifo ki māmani. Ko e taimi ko ē ʻoku tau nofo ai ke fakafepakiʻi ha meʻa kuo finangalo ʻa e ʻOtua ke hoko ia. ʻOku ou tala atu, ʻe toe hoko ia ko e faingataʻa lahi ange kiate koe ʻi haʻo feinga ke taʻofi ʻa e ngāue pea mo e tuʻutuʻuni pea mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko hono solova pē eni, Siasi ʻo Noute. Ke tau mate ki hotau kita, tuku ʻetau fakakaukau, taʻofi tuʻu ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai ke hoa pea mo lelei. Pea kapau ʻoku te fai atu ha meʻa ʻo te pehē ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua, pea ʻoku tau tekena ʻo hangē pē ʻoku tau ʻi ha brick wall, pea foki mai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha matapā ia ʻe fakaava hake ki ai. Pea te ʻilo leva ʻoku ʻikai ke finangalo ki ai ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ʻa e momeniti ke ke nofo ai, pea ke lotu, pea ke lau ʻa e folofola, ke ke ʻilo ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Pea ʻi hoʻo ʻilo fakapapau, he ʻikai te ke ʻohoʻoho ʻo hangē ko Pita, ʻo ke feinga mo ho ivi fakaetangata ke taʻofi ha ngaahi meʻa, pe fakahoko ha ngaahi meʻa, ʻi hoʻo tutui atu ʻi ho ivi fakaetangata. Ko e meʻa noa ia ki he ʻOtua. He ko hotau kiʻi poto, pea mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau aʻusia he māmani ko eni, ko e ʻauha, pea ko e vale ki he fofonga mai ʻa e ʻOtua. ʻAi ke pau hoʻo muimui kia Kalaisi. Ko e Kalisitiane moʻoni, ʻoku ʻikai ke hangē ko e kau sikalaipe mo e kau Fālesi, ke nau toutou ʻahiʻahiʻi ʻa Sīsū, ke tala kiate ia ke fakahā mai ho māfimafi. Ko e muimui ʻa Kalaisi ko e kai mana, ko e ōmi pē ki he lotu koeʻuhi ko e taimi faingamālie, pea ko e ōmi pē ki he lotu koeʻuhi ko ha tāpuaki, ʻikai. Ko ʻetau kau ki he lotu pea mo e muimui kia Kalaisi, ko ho fatongia totonu ki he ʻOtua naʻa ne ngaohi kitautolu. Pea ko e uki naʻe fai ʻe Sīsū, ʻilonga ʻa ia ʻoku fie muimui kiate au, ke ne mātuʻaki hangē ha mateaki. ʻOku faingataʻa ʻa ʻete tukulolo ʻa ʻete moʻui, ka ʻoku ou tala atu, ko e taimi ko ē ʻoku te tukulolo ai, ko e faingofua, ko ʻete nonga mo e fiemālie, he ʻoku tuku ʻete falala kia ʻAtonai Sihova, ke ne fakaai pea fakafaingofua, ke ne taki koe ʻi he hala ʻoku totonu, pea te ne toki hanga ʻo fakatautau lelei ho vaka. Koeʻuhi ʻoku ke fakamolū ho loto pea mo ho sino mo ho ʻatamai, kae kapiteni ʻa Sīsū ʻo ne tataki koe. Taimi faingataʻa ko eni ʻo e coronavirus, tonu ke tau fakaʻehiʻehi pea tau talangofua, tau nofo maʻu. Pea ʻoku ou fiefia e ngaahi fāmili ʻo e siasi, he ʻoku ou ʻilo ʻoku tau talangofua ʻaupito. ʻOku ʻikai ke tau fai ʻa e ngaahi kātoanga pea mo e ngaahi feohi pea tau ʻalu noaʻia ki he ngaahi feituʻu. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Neongo ko e ngaahi palani pea mo e ngaahi fokotuʻutuʻu naʻa tau fakaʻamu ki ai ke fakahoko, ka ʻoku hoko mai pē ʻa e taimi ko eni ke ne hanga ʻo toe siviʻi ai, pea te ne toe fakavaivaiʻi ai ʻetau moʻui, ke tau mate ki hotau kita ʻoku ne hanga ʻo ʻomi ai ʻa e angahala ki heʻetau moʻui. Kae tuku ke hoko mai ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo ne ngaohi kitautolu ke tau hoko ko e kakai Kalisitiane moʻoni, pea tau muimui pē ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e lea ngāue hono ua ʻo e ʻai ke pau ke tau muimui kia Sīsū, ke tau fua kolosi. Ko e maama ko eni kuo pau pē ke ʻi ai ʻa e kolosi ia ke tau fua. ʻOku tui naʻa tau hiki mai mei hotau fonua tupuʻanga. Ko ia ko ʻetau loto ke tau maʻu ha moʻui ʻoku toe lelei ange fakalakalaka, ako ʻetau fānau, kahaʻu e fāmili, toe fai ai ha tokoni ki Tonga. Ko e mateaki ia. Ko e tuku ʻa Tonga mo e fonua ʻoku tau fiemālie, ʻoku ʻi ai pē hotau kelekele, pea mo hotau kakai, mo hotau kāinga, kae tuku ia ka tau hiki mai ki muli ni. Pea ʻoku tau ō mai he ko e fonua ʻoku lahi e fakalakalaka, pea ʻoku lahi ange hono meʻa, pea ʻoku faingofua ange ʻa e maʻu ai ʻa e moʻui, pea ʻoku lelei ange ʻa e ako, pea mo e nofo. Ka kuo pau ke tau fua kolosi. He ʻikai ke tau hiki mai pē ke lelei, ke fakalakalaka e moʻui pea tau ō mai ʻo fakafiefiemālie. Te tau end up tautolu ia ʻo hangē ko e kakai ko ē ʻi North Holi, ʻi Sepulveda ke tau kau fakataha ʻi he laine mai ʻo e tufa meʻakai pea mo e fafanga ʻi he taimi kotoa pē. Ko e fua kolosi, kuo pau ke tau fua ʻa e kanongatāmaki ʻo e faingataʻa. Ko ia ke tauhi ʻetau fānau. Ko ia ko e hala fononga ʻo e fāmili, ke tokangaʻi ʻetau ngaahi pila, pea mo totongi ʻetau leni. Ko e ngaahi fua kolosi ia ʻa e māmani ko eni. Ka ko e fua kolosi ʻoku uki ʻe Sīsū ʻi he kau muimui pea mo e kau Kalisitiane moʻoni, kuo fakapapauʻi ke nau muimui kia Sīsū. Ko e fua kolosi ko ʻete ʻofaʻi hoto fili. Ko ʻete foaki ki he masiva. Ko ʻete kātakiʻi ʻa e ngaahi faingataʻa. Ko ia kae fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua he meʻa kotoa pē. Ko ʻete talangofua kakato ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Ko ʻete lotu ki he ʻOtua pē taha, ʻoua naʻa toe ʻi ai ha ʻotua kehe ke ua ʻaki koe. Ko e fua kolosi, ko ʻete kītaki, ʻo hangē ko e talanoa ʻoku fai ʻe Paula ki he kau Kalisitiane ʻi Loma. Ke fai moʻoni hoʻomou lotu, pea mou feʻofoʻofani, fehiʻa ki he kovi, pīkitai ki he lelei. ʻOfa ki he tokotaha kotoa pē ʻo hangē ko ho kāinga moʻoni. Fakaʻapaʻapa pea taimuʻa kimoutolu ʻi he meʻa kotoa pē, mamahiʻi ʻetau ngāue, ʻoua te mou fakapikopiko. Pea fai ʻaki ʻi he loto mo e laumālie lelei. Mou loto māfana ʻi he fai ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki. Talanoa pea mo e sea ʻo ʻetau kātoanga misinale pea mo hono hoa. Ko e talaloto naʻa na fai, faifekau. Neongo pē ʻa e Covid-19, ka ʻoku ma loto pē ke fakakakato ʻa e fatongia ʻo e sea ʻo e taʻu ko eni, pea mo ʻetau kātoanga tuku moʻui. Ka ʻoku ou tui ʻoku tau poupou kotoa pē ki ai Siasi ʻo Noute. Neongo e hoko mai ʻa e Covid, ka naʻe ʻosi palani pea tukupā ʻi he kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni ʻa ʻetau meʻaʻofa ki he siasi, pea fakahoko ai ʻetau kātoanga misinale ʻi he taimi te tau toki talanoa ki ai. Ka ko e faʻahinga loto māfana pea mo e pau ʻo e muimui kia Sīsū, neongo ai pē ʻa e hoko mai ʻa e Covid, ʻoku kei fakapapauʻi pē ke u fai pē ʻa e meʻa naʻe anga ki ai ʻa ʻeku moʻui ʻi he taʻu kotoa pē, ko e foaki ʻa ʻeku tuku moʻui maʻa e sino hāmai ʻo e ʻOtua, ʻo Sīsū ko e siasi. Ke u fai ʻofa ki hoku kaungā fononga. Pea ka hoko mai hoku kaungā fononga ʻo fakafili kiate au, pea lau kiate au, pea ne lauʻi, pea ne kape, pea ne ʻomi ha ngaahi meʻa ʻo fakamamahi ki hoku loto, te u kei ʻofaʻi pē. Koeʻuhi ā ko e hā? He ʻoku ke hoko ko e muimui ʻo Kalaisi. Pea ʻoku ke loto ke fakahaaʻi ʻi hoʻo moʻui ʻa e ngaahi lāngilangi kotoa pē ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻi he fua kolosi kuo tau fai mai. Talu mei he kamataʻanga ʻo e potungoue ko eni, pea mo e fakapapauʻi ʻetau moʻui, ke tau hoko ko e kau muimui ʻo Kalaisi, ʻo malangaʻi ʻa e kosipeli. ʻA kimoutolu hoko ko e kau failotu, ko e kau lotu fehuʻi, ko e kau maʻu lakanga ʻi he ngaahi lakanga ʻo e siasi. Pea neongo ʻoku lahi ʻa e ngaahi fatongia ʻi he fāmili, ka ʻoku ke tuku taimi ke fakahoko ai ʻa e ngaahi ngāue, pea ko e fua ʻo e kolosi ʻi hoʻo tui falala ki he ʻOtua. Pea ko e tala ia naʻe fai ʻe Paula ki he kakai Loma. ʻE tāpuakiʻi kimoutolu. Neongo hoʻomou fakatangaʻi, ka ʻe tāpuakiʻi kimoutolu he ʻOtua. Mou fiefia, pea mou hākailangitau. He ʻoku mou ʻilo, ʻoku hoko hoʻomou ngāue loto māfana mo vēkeveke fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻe fai tāpuekina ai kimoutolu. Naʻe tala ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, kuo pau ke u ʻalu ki Selusalema, pea kuo pau ke fakamamahiʻi au. Ko e lea ke fakamahinoʻi ki he kau ako ʻa e meʻa ʻe hoko. Puna ʻa Pita tala, heʻikai Sīsū ke hoko ia. Te u maluʻi koe, ko kimautolu ko ʻemau muimui ʻiate koe. Ke fakahaofi koe mei he nima ʻo e kau mātuʻa pea mo e kau sikalaipe. ʻIkai Pita. Ko e lea ʻoku ke fai, ko e lea ia ʻa Sētane. He ko e anga ia ʻo Sētane, ʻoku ne tolotolo mai he taimi ko ē ʻoku ke fiemālie ai pea ke nonga ai. Ke ne hanga ʻo fakamamahiʻi koe. Ko e hia ke ne hanga ʻo fakafeʻātungiaʻi ʻa e lelei pea mo e tāpuaki kuo ʻomi ʻe he ʻOtua kiate koe. Manatuʻi he ʻosi hono ʻahiʻahiʻi ʻo Sīsū ʻe Sētane, pea ʻikai lavaʻi ʻe ia ʻa Sīsū, pea ne ʻalu ai pehē he kosipeli, pea ne ʻalu ai ʻo tali ki ha taimi faingamālie. Pea moʻoni ʻa e lau ʻa Siope, te tau maʻu pē koā ʻa e lelei ʻo ʻikai maʻu ʻa e kovi, tau fakafetaʻi pē. He ko e Saame 23, neongo ʻete ʻalu he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai ʻa mate, heʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻOtua, ke ne hanga ʻo fakaivia au, ko ia ke u lava fakafepakiʻi ʻa e taimi ʻoku hoko mai ai ʻa Sētane pea mo e fili. Fakafetaʻi he taimi ko eni ʻoku tau nofo ai hotau ngaahi ʻapi. Toe fakafoʻou ai ʻetau moʻui. Huʻihuʻi atu ai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai tonu ke tau kei ʻefi ai pē pea ke tau fua ai pē. Ko e kolosi ʻa Sīsū ʻoku faingofua. Ko hotau loto pē taimi lahi ʻoku faingataʻa pea mamafa ai ʻa e fua kolosi. Ka ko e tala ʻe Sīsū, ko e fua kolosi, ko e fakahoko ʻa e finangalo pea mo e palani ʻa e ʻOtua. ʻO hangē ko e palani naʻa ne hifo ai ki māmani, ke pekia pea toetuʻu ka tau moʻui ai. Ko e palani kiate koe pea mo ho fāmili, ke tau tui falala ki he ʻOtua, tafoki kiate ia, kole fakamolemole, vete ʻetau ngaahi angahala, tau faʻa lotu pea tau ʻaukai. ʻOku ou tui pē ʻoku tokolahi ʻa kimoutolu ʻoku mou kau he ʻaukai ko ia ʻa e faifekau ko Sēloti Fīnau ʻoku fakahoko mai. Pea ʻoku ou poleʻi ke u kau ʻi he ʻaukai ko ia ʻoku ʻamanaki fakahoko ʻi he Tūsite ko eni. Pea ko e inu vai pē mei he Tūsite ki he Falaite. Pea ʻoku kata ʻeku fānau he ʻoku talaange, te u kau ʻi he ʻaukai inu vai ko eni. Mei he Tūsite ki he Falaite ʻo e uike kahaʻu ko e inu vai pē mo e lotu mo e lau folofola. Kuo ongoʻi kiate au ʻa e kiʻi pandemic ko eni ʻoku kiʻi lahilahi ange ʻa e maʻu meʻatokoni, pea ʻoku hangē ʻoku kiʻi faingataʻa ai ke toe fai ha toe fakamālohi sino. Ka kuo ongoʻi ki he sino, ke huʻihuʻi atu ʻa e mole ʻo e taimi ke fakakaukauʻi ʻo e meʻatokoni, kae nofo ki he folofola pea te u poleʻi ke u kau ʻi he ʻaukai ko eni ʻa faifekau Sēloti Fīnau ʻi he inu vai mei he Tūsite ki he Falaite. Pea ko ia ʻoku fie kau mai ki he ʻaukai ko ia, tau felotuʻaki pea tau fehūfiaʻaki. Ko e taha ia ʻo e ngaahi fua kolosi. Ko e fakapapauʻi ʻo e moʻui. Ke tau kalusefai pea feilaulauʻi ha ngaahi meʻa naʻe ʻikai te te lava ʻo fai. Ko e hia pē ko hoto loto mo ʻete fakakaukau. Ka ʻi he taimi ko ē te te fakapapauʻi ai ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua moʻui ʻe kau pea mo kita. Ke te hanga ʻo ikunaʻi ha faʻahinga taumuʻa pea mo ha palani. Hangē ko e tala ʻe Sīsū, kuo pau ke fetaulaki pea mo e mamahi. Pea kuo pau ke u mate. Ko e fua kolosi siasi, ko hono ikuʻanga, ko e mate. Pea mahalo naʻe manavahē ʻa Pita pea mo e kau ako. Ko kitautolu faʻahinga ʻo e tangata ʻoku tau manavahē ki he mate. Ko e hia ko hotau ngaahi hoa, ko ʻetau fānau, ko e koloa ʻoku tau maʻu. Ka naʻe tala ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, ʻilonga ʻa ia ʻoku ne feinga ke fakahaofi ʻa ʻene moʻui, ko ʻene tuku ia ke mole. Ka ko ia ʻoku ne tuku ke mole ʻene moʻui, ko e hia ko hoku huafa, ko ʻene kalofaki ia. Ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, kuo ʻi ai e ʻaho kuo pau ke tau mate. Pea ko e mate hotau sino matelie, kae moʻui hotau laumālie, siasi. ʻE ʻi fē hotau laumālie? Ko fē feituʻu kuo fakapapauʻi ke ʻi ai ho laumālie? Ko e momeniti pē eni pea mo e uki ke tau hoko ko e mateaki ʻo Kalaisi, ʻo mamahiʻi ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku tala ʻe he folofola. Neongo ʻene fakamā, neongo te ne hanga ʻo tuku hifo ai hoto ngeia fakaemāmani, neongo ʻoku ne tātāpuni ai e ngaahi lelei ʻoku te fakakaukau te te maʻu. Ka ko e taimi nounou pē ʻo e ngaahi faingataʻa fakaetangata mo fakaemāmani ko ia. Ko e taimi te te hoko ai ʻo ʻosi ʻa e moʻui he māmani ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko e moʻui taʻengata ko ia ʻe lau ai hoto kai, he naʻa te hoko ko e mateaki, pea te hoko ko e fua kolosi ʻo Kalaisi. Pea moʻoni leva e Saame 105. Ko e meʻa pē ʻoku fai ko e fakafetaʻi kia Sihova, kailavaki hono huafa. Fakaʻilo ʻene ngaahi ngāue ki he ngaahi faʻahinga. Hiva ki heʻene ʻAfio, tā haʻape ki heʻene ʻAfio, pea fakalaulauloto ki heʻene ngaahi ngāue fakaofo kotoa pē. ʻIkai ke ʻi ai ha toe meʻa ia ke tau pōlepole ai, siasi, ʻi heʻetau fononga ʻoku fai. He kuo ʻosi hanga pē he ʻOtua ia ʻo ʻomi hotau tuha. ʻOsi ʻomi pē he ʻOtua hotau tāpuaki. ʻO fakafuofuaʻi pē he ʻOtua ʻene ʻomi ʻa e ngaahi lelei mo e ngaahi meʻa kotoa kiate koe mo fāmili. Tau nonga pea tau fiemālie. He ʻoku ʻikai ke puli pe unga ha meʻa ia ʻi he ʻafio mai ʻa e ʻOtua. Ka ko e taimi ko ē ʻoku tau toe kakapa atu ai ʻetau fiemaʻu, pea lahi ai ʻetau holi, pea toe lahi ai ʻetau fiemaʻu mafai mo tau langilangi, te tau hangē ko Pita. ʻO tau ʻoho noa, pea tau lea noa he meʻa ʻoku ʻikai totonu ke tau lea ai. Pea tafuli ai ʻa Sīsū, ʻo ne tafuluʻi, mo ne tala fakapatonu, ko Sētane ia. Tuʻu ki mui Sētane. Ko e taimi pē ʻoku tau fai ai ha ngāue pea mo ha meʻa ʻoku tau ʻilo ʻoku ʻikai hoa pea taau, pea ʻoku tau ongoʻi ko ha meʻa ia ʻoku kovi pe ko ha angahala. Manatuʻi ʻa e lea naʻe fai ʻe Sīsū kia Paula, kia Pita. Tuʻu ki mui Sētane. ʻAi maʻu pē ʻa Sētane ke tuʻu mei hoto tuʻa pea ʻalu ai pē ki mui. ʻOua naʻa tau let ʻa Sētane ke haʻu ʻo tuʻu ia ʻi muʻa, ke ne taki muʻa. He naʻe tā ʻi muʻa mai pea kā ʻi muʻa mai ʻa Pita ia. Ke muʻomuʻa ia ʻa Sīsū ʻo taʻofi ia ke ʻai heʻene ʻalu ki Selusalema. Ke ne taʻofi ʻa e finangalo pea mo e ui ʻa e ʻOtua. Ko e lēsoni ko ia ʻo ʻEkisoto vahe 3, ʻa e ui ʻe he ʻOtua ʻa Mōsese ke ne ʻalu kia Felo ʻo fakatauʻatāina hono kakai he kuo ongo ange kiate ia siʻenau tangi mo ʻenau hanu ʻi he ngāue pōpula. Pea neongo naʻe hola mate ʻa Mōsese meia Felo, ka ʻoku kei finangalo pē ʻa e ʻOtua ia kia Mōsese. He naʻe se ʻosi teuʻi pē ʻa Mōsese ia ki ha ʻaho peheni. Pea neongo naʻe excuse ʻa Mōsese ʻoku ʻikai ke u poto au he lea. ʻAlu pē koe, ko ho tākete ko ʻElone, te ne tokoniʻi koe. Fakamolemole. Ke ne hanga ʻo fakahoko hoku leʻo, ka ke ʻalu pea mo e huafa, ko au, ko au ai pē. Pea ko e lea ngāue fakaʻosi, ʻo e pau ke muimui kia Kalaisi, ke ke hoko ko hoku lahi. Ke ke hoko ko e sīpinga ʻo muimui ʻia Sīsū naʻe hifo ki māmani ʻo talangofua ki heʻene Tamai ʻo fakahoko ʻa e fokotuʻutuʻu pea mo e palani ke ne mamahi pea tāmateʻi pea ne pekia. Ka tau moʻui ai. Ko hotau uki ʻe kau Kalisitiane moʻoni. Ko ʻetau mateaki, mātuʻaki hoko ko e mateaki. Mate hoto kita. Ke te mātuʻaki hoko ko e fua kolosi. ʻO huʻihuʻi atu ʻa e ngaahi fakamamafa kotoa pē. Kae fua ʻa e kolosi ko Sīsū Kalaisi ʻi he fakamolemole, ʻi he tukulolo moʻoni ʻa e moʻui, kae fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Pea fakaʻosi ʻaki, ke ke hoko ko e muimui moʻoni ʻo Kalaisi. ʻO toʻo pē ʻa e topuvaʻe ʻo Sīsū, pea tuku hifo ai ho topuvaʻe. ʻOua naʻa toe ai ha vā mamaʻo. Ko e hoko ia ko e lahi ʻo Sīsū, ke ke muimui fakatatau ki he ngāue naʻa ne fai he māmani ko eni. ʻA e tōʻonga moʻui, ʻa e ngaahi lea mo e ngaahi akonaki, fai pau ki ai, talangofua ki ai. Pea te ke hoko ko ho lahi, ʻo ʻikai ngata pē ʻi māmani, Ka ʻi he hoko mai ʻa e ʻaho ho fakamoʻui, kuo ke hoko koe ko e fakafeʻao kia Sīsū ʻi hono taloni, pea ko e lahi ʻo Kalaisi. Siasi ʻo Nouti, ko e uki ʻo e malanga ʻo e ʻaho ko eni, ke tau toe fakapapauʻi ange ʻoku pau ʻetau muimui kia Kalaisi. Ko e Kalisitiane moʻoni kitautolu. Ke tau toʻo ʻa e kolosi pea tau fua fiemālie. Tau moʻoni pē ʻa e himi te tau fakaʻosi ʻaki, ʻa e 508, ka ʻalu atu hoku ʻEiki he teleʻa, potu ʻo e vaivai mo e taʻemaʻu ha meʻa. Te ke muimui ʻo kātaki fiefia. He ko e hala ia ki he kolōlia. Muimui, te te muimui. Faingofua, faingataʻa, te te ʻahiʻahi. Hala tau ki he mate pe moʻui, he ka ʻi ai ʻa Sīsū, te te ʻalu ai. Ko e pole ia, pea mo e fakaʻamu ki he ngaahi fāmili kotoa pē ʻo Nouti, fakamāʻopoʻopo e māhina fakaʻosi ko eni ko ʻAokosi. Ke tau toʻo ʻa e kolosi, pea tau fua, pea tau fononga atu ʻo muimui ʻia Kalaisi. ʻO ʻikai ko e muimui fakataimi pē ʻi he faingamālie. ʻO ʻikai ko e muimui pē ʻi he taimi ʻoku lelei ai ho loto. ʻO ʻikai ko e muimui pē ʻi he taimi ʻoku ke maʻu ai ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku te muimui ʻi he momeniti, ʻi he sekoni, ʻi he ʻaho, ʻi he uike, ʻi he māhina, ʻi he taʻu. Pea neongo ʻa e feliuliuaki ʻa e hala fononga ʻo aʻu mai ki he taimi ko eni ʻoku pulonga ai ʻa māmani ʻi he fuʻu pandemic ko e COVID-19. ʻOku ʻikai pē ha holomui. ʻOku tau kei tutui atu pē. Pea kapau te tau aʻu ki Selusalema ʻo fai ai hotau fakamamahiʻi, pea tau aʻu ai ki he tuʻunga kuo pau ke tau pekia pea te tau mate. Fakapapauʻi ʻoku kei tuʻu maʻu pē hoʻo tui mo hoʻo falala kia Sīsū Kalaisi. ʻE mate hotau sino matelie, kae moʻui hotau laumālie ʻo taʻengata. He kuo hanga ʻe Sīsū ʻo fua ʻa e hia ʻa māmani ʻo ne hake mo ia ki Kalevale. Pea ne talia e ngaahi faingataʻa kotoa pē ʻo ne pekia. Kae hili ʻa e ʻaho ʻe tolu, naʻa ne toetuʻu ke fakamoʻoniʻi ko e moʻui ʻoku ʻi ai ʻa e moʻui, ko e moʻui taʻengata. Ka ka lea ʻa Sīsū ki heʻene kau ako ʻo pehē, ʻilonga ʻa ia ʻoku hoko ko e muimui kiate au, ke ne mātuʻaki hangē ha mateaki, pea ke ne fua hono kolosi, pea ke ne hoko ko hoku lahi. Kau Kalisitiane, ʻai ke pau ʻetau muimui. Ko e Kalisitiane moʻoni, ko e mātuʻaki hangē ha mateaki, pea fua ʻa e kolosi ʻo muimui kia Kalaisi. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga he fakatapu kae puke faingamālie ko eni ke fai ai ʻa ʻetau lotu fakatauhi sipi ʻi he Sāpate fakaʻosi ʻo e māhina ko eni. ʻOku tau kau fakataha he fiefia ʻe hoko e taʻu 49 ʻa e hoa ʻo e setuata, Faʻakitoʻia, happy birthday to you, ʻi he uike kuo hili, pehē foki ʻa e taʻu 11, taʻu 11 ʻo Linda Lupe Haʻamoa, ʻofefine tokoni setuata Lavaka Malakai pea mo Meleane, naʻe hoko ia ʻaneafi. Pea mo kimoutolu kotoa pē naʻe hoko homou ngaahi birthday ʻi he māhina ko ʻAokosi, ʻOku mau fiefia mo fakafetaʻi he aʻusia ho ʻaho fāʻeleʻi pea mo e talamonū kiate koe. Pehē foki ʻetau kau fakataha ʻi he lotu hūfia ʻa ʻĪteni Tahafe, naʻe faingataʻaʻia, kiʻi puke, pea naʻe ʻi falemahaki, pea ʻoku maʻu ʻa e ongo mei he Setuata Mālōlō ʻi Paula Tahafe ʻoku moʻui lelei pē. Pehē foki e lotua atu ʻa e uitou, Tiu Kanatea, pea foʻi faingataʻa fakasino naʻe hoko kiate ia. Pea ʻoku ou tui ko e kakai ʻoku nau faingataʻaʻia, ka ʻoku tau kau kotoa pē he hapai ʻi he momeniti ko eni ʻo ʻetau lotu fakatauhi sipi. Ko ia ʻoku ou kole atu ke tau kau fakataha ʻi he lotu ʻo e houa ko eni, pea tau toki himi tuku. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau punou pea mo e loto fakafetaʻi koeʻuhi ko e fakaʻosinga ʻo e māhina ko eni pea mo hono fakamāʻopoʻopo ʻa e ngaahi fāmili ʻo e Siasi. ʻOku mau ʻilo fakapapau, ko koe naʻa ke fai homau tauhi, pea ko koe ʻoku ke fakaaʻu mai ʻemau fononga. ʻOku mau kole ʻOtua, ko e fai tāpuekina ʻa kinautolu kotoa pē naʻe hoko honau ngaahi ʻaho fāʻeleʻi he māhina ko eni. ʻA e hoa Setuata Faʻakitoʻia, kae ʻumaʻā ʻa Linda Lupe Haʻamoa Malakai, pea mo kinautolu naʻe hoko honau ʻaho fāʻeleʻi he māhina ko ʻAokosi. Mau talamonū pea mo e lotu hapai ki he ʻAfiona ke toe ʻomi ha ngaahi taʻu ʻoku lahi, pea tuku ke nau maʻu ha ʻaho fiefia, pea fai pē mei langi na honau fai tāpuekina pea fakamonūʻia. Mau hanga atu ʻOtua koeʻuhi ko ʻĪteni Tahafe, pehē kia Tiu Kanatea, mo kinautolu naʻe faingataʻaʻia fakasino, pea mo kinautolu ʻOtua ʻoku moʻua honau sino ʻi he Kōviti-19, mafasia honau loto, koeʻuhi ko e hala fononga ʻoku mau hapai kiate koe, ko koe pē ʻa e fai fakamoʻui. Moʻoni ʻe ʻOtua naʻa ke hifo ki māmani ho ʻAlo, koeʻuhi ke ne fakamoʻui ʻa e angahala, pea ke ne fakamoʻui ʻa e ngaahi faingataʻa kotoa pē. Pea ʻi heʻemau tui falala kiate ia, ʻoku mau ʻilo ʻe ʻOtua ʻe kau mai ʻa e ʻAfiona ʻo fai fakamoʻui, fai tāpuekina, ʻomi ha ivi, ʻomi ha mālohi, pea fakanonga, pea fakafiemālie. ʻEiki, mau hanga atu koeʻuhi ko e toenga ʻo e ngaahi fāmili ʻo e Siasi, mau fakamāʻopoʻopo he māhina ko eni. Pea tuku ke mau kei tui falala pē kiate koe ʻAtonai Sihova, ʻo naʻa faifai ange ʻoku hoko mai ʻa e coronavirus ke mavaeua ai ʻemau tui mo ʻemau falala, ke mau manavasiʻi pea mau ilifia pea mau manavahē. Tuku pē ke kei tuʻu maʻu ʻemau tui ʻiate koe ʻAtonai Sihova, ko koe pē homau tauhi, heʻikai te mau masiva. ʻEiki, fai tāpuekina mo e fakaʻosinga e māhina ko eni, mo e fakatuʻamelie ke mau hoko atu ki he māhina ka foʻou. Pea mau hoko ki ai ʻe ʻOtua, koeʻuhi pē he kuo poletaki ʻemau moʻui, ke mau muimui kia Sīsū Kalaisi. Neongo ai pē faingataʻa pe faingofua, mau fua pē ʻa e kolosi, he ko homau ikuʻanga ko e moʻui taʻengata. ʻEiki, fakatāpuia ʻemau moʻui pea mo e ngaahi fāmili ʻi he māhina ko eni. Pea kei foaki atu ai pē ki he ʻAfiona ke ke pule pea ke fai tuʻutuʻuni, ka mau fakaongoongo atu. Kole e ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa pē taha ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō, ko e lava ia ʻo e lotu fakatauhi sipi, pea te tau hokohoko atu ai pē Siasi ʻa ʻetau lotu mei hotau ngaahi ʻapi ʻi he māhina ko Sepitema. ʻOku ʻikai pē ke holo ʻa e kalafi ʻa kinautolu ko ia ʻoku nau moʻua ʻi he coronavirus, pea ʻoku kei fakapotopoto ange pē, teʻeki pē toe maʻu ha vaccine, pea ʻoku mahuʻinga ange pē ʻetau moʻui lelei, ʻe kei lava pē ʻetau lotu. Ko ia ʻoku ou fakalotolahi pea mo e uki kimoutolu, manatuʻi maʻu pē fakatahataha ʻi homou fāmili, ka ʻikai lava ha lotu pongipongi, pea maʻu ha lotu efiafi. Pea taimi lelei eni, tau takitaha nofo pē hotau ngaahi ʻapi, tau fetopoupouʻaki, fetokoniʻaki, toe vāofi ange ai pea mo e fāmili, pea tau felotuʻaki. He taimi tatau pē, fiemaʻu pē ʻetau fetuʻutaki mo ʻetau fekonekʻaki, telefoni, Facebook, fai ai ʻetau fepōtalanoaʻaki, koeʻuhi ke tau kei femahinoʻaki pē, ʻoku ʻikai loi ʻetau ʻofa, ʻoku tau pīkitai ki he ʻOtua, pea ʻoku tau fehūfiaʻaki. Mo ha ʻaho, ʻOku finangalo ai ʻa e ʻOtua ke fakatokamālie, pea tau kau fakataha ʻi Saione. Ka ʻoku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu ngaahi fāmili ʻo e siasi, pea tuku pē ke tau hoko pē ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo fetaiaki ai ʻetau feʻofaʻaki mo ʻetau fononga ʻoku fai mei taimi ki ʻitāniti. Himi tuku te tau hiva ai, ko e 58 ʻo e himi. 508, ka ʻalu hifo hoku ʻEiki he teleʻa, potu ʻo e vaivai mo e taʻemaʻu ha meʻa. Te te muimui ʻo kātaki fiefia, ko e hala ia ki he kolōlia. Muimui, te te muimui, faingofua, faingataʻa, te te ʻahiʻahi. Hala, tau, he mate pe moʻui, ka ʻi ai ʻa Sīsū, te te ʻalu ai. Te te muimui, faingofua, faingataʻa, te te ʻahiʻahi, hala, tau, he mate pe moʻui, ka ʻi ai ʻa Sīsū te te ʻalu ai. Ka ʻalu hake hoku ʻEiki he moʻui, potu ngaongao ʻo ʻi ai pē ʻa e ʻOtua. Te te muimui ʻo kātaki ke mavahe. Tamai, faʻē, kāinga kotoa pē. Muimui, te te muimui, faingofua, faingataʻa, te te ʻahiʻahi, hala, tau, he mate pe moʻui, ka ʻi ai ʻa Sīsū te Tau kelesi. Pea ko e kelesi ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia ai ʻi he kāingalotu ʻo Nouti pea mo kimautolu kotoa pē, ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.